Ibá Ar Vision News. Aijja 6 tarík Epril 2013, cónibaror hóbor. Añí Ansari. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bormár mazé bolor óte kucíc gorí dhimokresi anédde rastat decór bútore dórmor babote fozzat onor zoriya kamiyabir uore dhábba foribó de yíanot bicí sinta gorér bóli Bormát 5 dinolla aiccé dé Amerikanor furan president Jimmy Carter-e cukkurbare zikir goijjé. Bormát aiccé dé Mistar Jimmy Carter-e Bormát ehón solodde fozzat mozin fori giyé dé decóre arekbar tulí loibálla ziín kucíc gorér, iín dumbalut pecáb goré fán bóli hoiyé. Decót táke dé ze manúic óuk, hókumote forók edde híñca gorí nofaré bóli hoiyé dé endilla mochúr óiye dé dórmor soddar hodúne nize bazi yó koum dei nofaré dé endilla hotá ókkol hoódde yíanolla yó sinta gorér bóli zahér goijjé. Pray for Myanmar, mani Bormálla dua bóli hoi nam diyéne hár dórmor hoiccáfuain hodúne ainda fozzat noóibolla Rengunor mazé karwai ekkúa cúru gorí diyé. Rengunor mazé manúic bicí zama óde zaga Léré, Mienegong, Mingla Town yó edde Mingla Zé mazé stikar 20,000 edde T-shirt 1,000 maincór átot bari diyé. Maincór átot bari diyé dé stikar ínot edde T-shirt gonji ínor mazé añárar zoriya koumi dini fozzat noók, koum forók nogorédde Bormá decóitta bóli leká asé dé yían karwai gorédde soddar U Thae Soe Win-e hoiyé. Cótkara 95 zon maincé bicí kúcir sáte kobul goijjé, teksiwala edde decóitta ókkole bicí loiyé. Hodúne mela maijjé dé yó asé, ar hodúne nóolo dé yó asé, ar hodúne telifón gorí dómki diyé dé yó asé, ar hodún gail diyé dé yó asé, lékin bicí hóm. Zetará e nek ham ókkol gorér, ínot Musolman, Hindu, Kricen edde Bormá hár dórmor juwan fuain ókkol asé. Yá zendilla karwai ókkol gorér, endilla karwai oinno thon ókkolot, oinno fara ókkolor mazé yó zai zaiyéne ze zendilla gorí kucíc gorí fare, endilla gorí goríbolla hidayot diyé. Indonesiyar fumikkiya Jawa elakar mazé Ruáingga hodún Ostréliya zaibálla but loi kucíc gorédde ére dórat foijjé bóli Indonesiyar fulice hoiyé. E Ruáingga guruf íbar mazé 12wa gura fuain asé, ítararé cukkurbare raita dóri bon gorí raikké. Ze Ruáingga un Bormá Arakanor fozzator zoriya dorbedor óiyene Indonesiyar ikká foóñiccé goi. Dórat foijjé dé Ruáingga ínore Indonesiyar cóor Surabaya hoódde yíanor imigrecon ziyólhánar mazé raikké. Bormár mazé fozzat ódde ínore eteraz gorí Pakistánor mazé ze Ruáingga somaj tonzim ókkol asé, ín Karacir mazé hortal goijjé. Cukkurbare goijjé dé e hortalot hortal goróiya ókkole Bormár Musolman ókkolor hélaf fozzat gorédde yíanor karwai goríbolla Bormár hókumotottí mutalebar elan goijjé. Zendilla néki Sri Lankar mazé decóitta borabori hókor inkar Buddhist akéri fosón goróiya ókkole forók goijjíl, endilla Bormár mazé yó Musolmanor hókore decóitta noó hoi inkar ode ode Buddhist ókkole gorédde yíanor torika Sri Lankar loi miler. Zínolla Bormár dhimokresir rastar mazé bout muckil ókkol foida óiye. Sri Lankar mazé Tamil Tiger ókkolor hók hári lonor zoriya bicí fozzat ókkol óiye, zendilla Bormár mazé ehón ór. Bormár Arakanor Aikkafor mazé ze Ruáingga un begór óine kemp ókkolor mazé táker, ítara WFP ttí kúrak ókkol far. E kúrak ottí ze soilún far, ínore randíballa dargúa nofar, zínor zoriya soil besiyéne dargúa kina forer. Ar hodún zíne WFP ttí modot nofar, íne fadde ítarattí magiyéne honóboitta soler, íntí yó soil besiyéne dargúa kina forer bóli hóbor diyé. E mamela hókumotor zimmadar ókkolore zai buzáiye, tará yó honó modot nóde, aró ulla fulla hoi duñrai diyé. Irakor thon Bakubar mazé aijja conibare aiyédde búthor intezamor kemor mazé jan di hámla gorónor zoriya 22 zon manúic moijjé bóli fulic edde daktoror torfótti hoiyé. E hámla íbar mazé aró 60 zon zohóm faiyé bóli yó hoiyé. Indiyar mazé bilding ekkán bái foronor zoriya 72 zon manúic mori giyói ar 70 zon manúic zohóm óiye bóli hoiyé, íntí 36 zon aijjó hospitalor mazé asé bóli fulicor hóborottí hoiyé. Amerikaye hámla mizail ókkolore rukí fare de endilla mizail ókkol Pasifikor mazé Amerikar dhiya Guamor mazé nigiyé. Briticor Prime Minister David Camerone North Korear nuclear domkire bicí sinta gorí baade North Koreaye American edde Briticore hamla gorí fare de endilla takot raké buliyó huñciyar gorí diyé. Iín óilde RBCNor hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.